Mark chapter 2, verses 23 to 28. Sabbath thangwui pongli khangahān. Sabbath thang Jishuna lui vākhavai, kala athumna zatmamanda leilakha, awui sākhangathabingna mā machokshai. Chieina Phariseebingna ali, "Yanglu, khisāda athumna Sabbath thang ayan kakai ot sākhala?" Kala ana athumli hānga, "Davidna darkar kasā kala theikahai tharan ali ngasokazatabingli ngasoda, Abiatharna pāngmon khare sāda leilakha, ana kathāda Varewui shimli zanglaga pāngmonbing maningla khangateibingna shaikashar ngasokhamiwui khamui chi shaihaokhala? Ali ngasokazatabinglila mishaihaokhala kaji mapākhuihaira." Kala ana athumli hānga, "Sabbath thang hi miwui vangna, mi hi Sabbathwui vang sākahai maningmana. Chiwui vang eina miwui naomayarana Sabbathwui akhavana." Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.